Tagko. So mga guys, bihawon kumalangin in kwan ko, in baby ko, son. Okay, bang son kini bang daughter kini. Di ba kilupahan ko na English panguno. Tapos sumunta dyan ba anak usog. Ang pinakagwapo. Ganda sa biyamaan niya. Joke lang. Malukay na. Aw na 5 tahun guys. Ingkalangan ini kiumpus niya. 5 tahun ini kiumpus niya. Pininakaan niya nagbalik. Katino, kalangkaw. Isa. Kongkong, Tagko. 1, 2, 3. kongkong ini pati pandeng ke saeng Mikrofon pa si mo. yo masih kalah Balik lagi dua menit matan. ya orang mampu insya Tuhanku sepindaimu lebaran insan kau ini hati ini Naglaw na tusog. ada kamu Wala ba kayong mga kamay?